Fy enw i yw Miss Bevan Williams, fi'n gweithio ym Mroeder yn draw yng Nghaerdydd, a fyddwn ni yn mynd dros y technegau ateb, achos fi'n ymwybodol iawn bod na ysgolion wedi dewis gwahanol opsiynau, felly fyddwn ni'n mynd dros y technegau ateb yn y sesiwn hon. Felly'n amlwg fel i chi'n gwybod, uned 1, astudiaeth manwl, mae'r cyfnod hanesyddol yn eitha bach mewn gwirionedd o gymharu trosedd achos pan chi'n edrych ar cyfnod hir o amser ac yn y blaen. Felly mae disgwyl rili i chi fan hyn i ddeall a adolygu mewn manylder, a mae'r cwestiynau yn adlewyrchu hyn. Hyd yn oed gyda'r cwestiynau ffynhonellau, mae disgwyl bod cyd-destun, mae disgwyl bod dealltwriaeth neu dehongiad arall, felly mae ôl adolygu yn holl bwysig yma. Mae'n arholiad ysgrifenedig, fel i chi'n gwybod gobeithio erbyn nawr, 1 awr, a mae'n 25% o'r cymhwyster. A mae'r cwestiynau oll yn orfodol, dyn nhw ddim yn cwestiynau opsiwn, a maen nhw'n canolbwyntio yn bennaf ar ddadansoddi a gwerthuso ffynonellau a dehongliadau hanesydd. Felly, yn syml iawn, cwestiwn 1, 4 marc, cwestiwn 2, 6 marc, cwestiwn 3, 8 marc, 12 marc, 16 marc ac yn y blaen. Nawr, te fi'n argymell i fy nisgyblion ni yn gryf iawn i gychwyn gyda cwestiwn 5. Os ych chi ddim yn cyrraedd cwestiwn 5, chi'n colli potensial o 19 marc yn dydy chi, sy'n yn anferthol pan ni'n edrych ar y ffin graddau ac yn y blaen. Please, dechreuwch o'r cwestiwn 5 a wedyn gweithiwch ymnôl. Cwestiwn 4, cwestiwn 3, cwestiwn 2, cwestiwn 1. Nawr, fi'n mynd i fynd yn hollol gwrthwyneb beth fi'n newydd argymell chi, a fi'n mynd i ddechrau gyda cwestiwn 1, ond bys ni'n argymell yn fawr iawn i chi'n arholiad i ddechrau gyda cwestiwn 5. Mae e'n rhy bwysig, mae gormod o farciau i'w golli. Felly, dyma ydy'r opsiynau yn amlwg. Oes Elizabeth, radicaliaeth a phrotest, dirwasgiad, rhyfel ac adferiad, a caledu cyfoeth a unigrwydd. Felly, fel i chi'n gweld, fi wedi uwcholeuo'r un melyn, sef yr un dwi'n dysgu, dirwasgiad, rhyfel ac adferiad, ni'n sôn yn gwbl, a fel i chi yn gwybod, mae eisiau wir deall y cyfnod mewn manylder. Cwestiwn 1, yr un peth bob tro. Beth gallwn ni ei ddysgu o ffynonellau A B am rhywbeth? Falle am prawf môr. Ni'n dilyn fformat eitha syml mewn gwirionedd. Gwelir yn ffynhonnell A, hefyd gwelir. Gwelir yn ffordd i posh o dweud rydw i'n gweld, a fi'n credu fel rhywun sy'n marcio arholiadau allan, fi'n rili gwerthfawrogi yr geirfa soffistigedig yma gwelir. So os yw rhywbeth gweledol yw llun yw poster yw gwelir, os taw rhywbeth ysgrifenedig dywedir. Mae eisiau gwneud bywyd yn rili hawdd, a os ych chi'n ymarfer hwnna, drilio hwnna, mae'n jyst yn rhywbeth sy'n digwydd yn rili hawdd. Ond, gyda hyn, so fi wedi ffindio'r enghraifft yma ar wefan Cybac. Beth allwn ni ei ddysgu o ffynonellau A B am grwsad Jaro? Falle bod chi wedi dod o draws grymdaeth Jaro, os ych chi'n astudio Elizabeth, falle byddai'n rhywbeth yn ymwneud gyda ei cyfrin gyngor hi o bosib. Nawr, dyma lle mae'r peth bwysig, a dyma pam fi wedi uwcholeuo hwn yn felyn, ydy mae crwsad Jaro, mae rhaid i chi ddod â hwnna mewn i'r ateb, mae'n cadw ffocws. So hyd yn oed os chi ddim yn astudio dirwasgiad, rhyfel ac adferiad, fellwch chi ddal gwerthfawrogi hwn, Does dim pwynt i chi ddweud gwelir yn ffynhonnell dyn yn gwisgo het. Dyw hwnna ddim yn gweud unrhyw beth i ni am grwsad neu grymdaeth Jaro. Does dim pwynt dweud bod dyn, mae'n ymddangos bod rhyw ddyn yn smygu yn y cefn. Dyw hwnna ddim yn dweud unrhyw beth am grwsad Jaro. Mae'n bwysig dweud, allwch chi ddweud bod yna ddynion yn gorymdeithio, allwch chi ddweud bod yna baneri ac yn y blaen. Mae'r yna'n bethau pwysig, ond does dim pwynt dweud maen nhw'n gwisgo hat. Dyw hwnna ddim yn dweud wrthyn ni unrhyw beth am y crwsad. Nawr, yn amlwg chi'n gweld yr gwaelod fan hyn, gweithwyr di-waith yn gorymdeithio Jaro i Lundain. Yr trap a rai pobl yn syrthio i fewn i mewn panic arholiad ydy jyst dweud gwelir yn ffynhonnell gweithwyr di-waith yn gorymdeithio Jaro i Lundain yn 1936. Dyw sgwennu lawr o beth sy'n yn y ffynhonnell. Mae hwnna'n rhan o'r ffynhonnell yn dydy. Dyw sgwennu hwnna lawr ddim yn mynd i helpu chi, ddim yn mynd i ennill marciau i chi. Felly, ewch ati, eiriwch pethau, peidiwch dyfynnu sy'n amser 4 marc yn unig sydd yn hyn. A weithio mae'r goreuon yn enwedig yn gweud, os yma be, mae'r cwestiwn yma'n rili hawdd, mae rai bod rhaid i ddadansoddi rhywbeth neu cymharu. Na, mae mor syml â hynny, be mae'r ffynonellau yn dweithio ni,
am grwsad jarw. Mae'n gwestiwn really syml. Peidiwch gorgymlethu. Please peidiwch gwastraffu amser ar hyn. Munud y marc, 4 munud hen ddigon o amser i ateb hwn. Enghraifft arall fan hyn, byddwn y tir, beth allwn ni ddysgu o ffynonellau A a B am rôl menywod yn yr ail rhyfel B. So, allwch chi sôn fan hyn am y fath o swyddi maen nhw'n wneud, falle bod y menywod yn gwisgo y wisg bys y dynion yn wneud, bod nhw yn gweithio fel mecanic, a bod hwnna yn rôl dynion ac yn y blaen. Mae'r ffynhonnell gyntaf yn amlwg, mae'n lwyth o wybodaeth fyna allwch chi aralleirio. Peidiwch eto dweud, gweld yn ffynhonnell bod menywod yn gwneud gwaith mecanyddol ar lori yn ystod. Wedyn ni'n symud ymlaen i cwestiwn 2 yn ffodus, mae hwn wedi cymlethu chydig wrth i fi mynd i'r sgrin yma. Dwi'n trio mynd ati, mae'r cwestiwn yma'n gallu bod yn gymleth, mae rhaid cofio 6 marc sydd i'r cwestiwn yma. I ba raddau mae ffynhonnell hon yn rhoi esboniad cywir o dogni, o rôl menywod, o gorymdeithiau newyn. Felly, sori am hynny. Yn rili syml, chi'n amlinellu'r cynnwys, rhyw frawddeg i amlinellu'r cynnwys i gychwyn. Yn rhif am botiaeth gyda nhw, unrhyw amgylchiadau cyd-destun, a wedyn mae rhaid i chi ateb y cwestiwn ar y diwedd. So, na i roi enghraifft i chi ychydig yn hawdd. Mae hwn eto yn rhan o'r cwestiwn, yr papur rhyfel, dirwasgiad rhyfel ac adferiad. Ffynhonnell ec, mae'r chwedl am hunan reolaeth pobl Prydain a'i gallu i beidio cynhyrchu y bobl wedi parlesu gan ofn seized by fear. Mae 7 miliwn o bobl yn Llundain yn rhedeg yn wyllt drwy strydoedd heb wybod beth i'w wneud, ac maen nhw'n dioddef effeithiau'r bomiau a'r sieliau sy'n ffrwydro. Adroddiad o orsaf radio'r Almaen gafodd ei ddarlledu yn yr Almaen a Phrydain ar y 19 o Fedi 1940. So, y cyd-destun amlinelliad, chi'n dweud yn rili fras, rhyw frawddeg bach, beth mae'r ffynhonnell yn dweud ni. Mae'r ffynhonnell yn dweud ni bod pobl yn mynd yn wyllt yn Llundain, maen nhw'n methu ymdopi gyda'r rhyfel a bod nhw wedi ofni gan yr Almaenwyr. O pwy sydd wedi sgwennu hwn? Wel, yr Almaen. Pam bod nhw wedi wneud hyn? Mae hynny ar ddiwedd y rhyfel. Mae moral yr Almaen yn esil iawn. Ydyn nhw'n ceisio codi moral yr Almaen. Mae'r Almaen yn dioddef o bomio trwm. Yr dinasoedd mawr yn dioddef o bomio trwm. Ystyriwch y pethau yma. Mae'r cwestiwn gofyn i ba raddau mae hon yn rhoi esboniad cywir o effaith y blitz ar bobl Prydain. A wedyn chi'n mynegu barw, well chi ddweud, na, fi ddim yn credu bod e, achos mae gyda lot o dystiolaeth bod pobl yn cyd-dynnu, edrych ar ôl ei gilydd, yn mynd i'r gorsafoedd tanddearol yn ystod yr bomio gyda blaen. So mae lot o tystiolaeth bod hwn ddim yn wir. So mynegwch barod, mae rhaid i chi gyrraedd ateb y cwestiwn ar y diwedd. Mae gymaint o bobl yn rhoi amlinelliad y cyd-destun, pwy pam amgylchiadau yn hyfryd. Maen nhw'n hofio ateb y cwestiwn. Ydych chi'n cytuno? Ydych chi ddim, mae rhaid mynegu barn ar y diwedd. Wedyn, cwestiwn 3, na fi ymwybodol bod ni'n saethu drwy hwn. Sori, cwestiwn 2 unwaith eto, dyma enghraifft arall. Efaciwi, ymgilio, falle bod chi wedi dod dros termyn yn eich gwersi. Ym mis Medi 1940, daeth cannoedd o blant o ardal Birmingham i'n gasglu yn y brif orsaf yn cario bagiau gyda label ar ei dillad a'i roi enw a'i cyfeiriad. Roedd hi'n daith hir ac araf iawn. Rwy'n cofio'r tren yn mynd i fyny Cwm Rhondda gan aros am hob gorsaf mwyn i'r efaciwis ddod oddi ar y tren. Treorcio diwedd y daith i mi ac ar y tren roedd ddim llawer ohonon ni ar ôl erbyn hynny. Es i at y teulu bawn yn eistedd wrth y gadair wrth ymyl y tân, yn fachgen 9 oed swyl a thawel, gyda fflos y Spaniel yn eistedd ac yn rhaid. Ces i groeso mawr gan Aunty Paul, Uncle Sam a Cliff, a rwy'n cofio cael fy hoff ffrwyth tin, a oedd yn beth moethus ar y pryd i de. Yr iaith oedd y broblem fwyaf, doedden ni ddim yn deall gair, roedden nhw'n dweud, a doedden nhw ddim yn fy neall i chwaith. Ar y cyfan, mae atgof efaciwio yma yn un eitha da o'r broses ymgilio. So chi'n amlinellu hyn ar y lleirio amlinellu. Chi'n weliad ar gyfer rhaglen dyledu
so mae hwnna'n bwysig iawn. Chi yn rhoi bach o cyd-destun i hyn. Mae rhaid i chi ateb. Ydych chi'n meddwl bod hwn yn rhoi esboniad cywir o brofiad evacuees? Mae'n esboniad eitha teg yn dydi eitha cytbwys, neu ydych chi yn anghytuno mae rhaid cyrraedd y mynegu barn yna. Wedyn symud ymlaen i cwestiwn 3. A mi'n mynd i dreulio bach mwy amser o cwestiwn 3, 4 a 5, achos dyma lle mae'r marciau mawr. Nawr, mae'r cwestiwn yma o bryd i'w gilydd yn cymlethu pobl. Mae'n gwestiwn eitha hawdd, really, pam i chi'n clicio gyda fe. Pam yr oedd ymosodiad yr Almaen ar Czechoslovacia ym mis Mawrth 1939 arwydd o cael? Pam oedd y broses o ymgilio yn arwydd o cael? Pam oedd y polisi dihyddo yn arwydd o cael? Nawr, arwydd o cael, yn syml iawn, ydi gair eitha crand am pwysig, gyda rhyw fath o ganlyniad iddo fe. So, ffordd ateb hwn yn syml, ond dyma lle mae ôl adolygu yn holl bwysig, ydy amlinelliad bras o'r cwestiwn, beth oedd argyfwng Czechoslovacia, neu os ydy mynd ymlaen i enghraifft arall fan hyn, beth oedd propaganda gath ei ddefnyddio gan Llywodraeth Prydain yn y cyfnod, bras, amlinelliad y cwestiwn. Yna fi wedi goleuo hwn yn felyn achos dyma lle mae swmp yr ateb i chi. Ffeithiau, esboniadau, ystadegau. Ond os ych chi'n anelu at y marciau uwch, mae rhaid esbonio pam i fod yn arwydd y cael. Ydy mae'r ffeithiau mae'n bwysig a mae'r esboniadau'n holl bwysig. Mae rhaid i chi ateb y cwestiwn. Pam i fod yn arwydd y cael? Beth oedd canlyniad ar gyfwng Czechoslovacia? Beth oedd Hitler wedyn? Beth oedd yr canlyniadau Hitler? Wel, nath ei gychwyn rhyfel yn do. Iawn, oedd y polisi dihyddo wedi diflannu. Y fath yn y beth yma rhaid chi esbonio beth oedd arwydd o cad hyn, beth oedd arwydd o cad yn dymor byr a tymor hir os ych chi'n dymuno. Ac yna mae eisiau chi ateb y cwestiwn. Cofiwch gyfeirio nôl at y cwestiwn ar y diwedd. Mae yna enghraifft arall fan hyn, fel i fi newydd ddangos i chi. Mae'r cwestiwn hon yn sôn am fywyd yn yr ail rhyfel byd. Mae wastad yn dweud ni pa ran, dirwasgiad, rhyfel i adferiad, rhyfel yw hwn. Pam oedd defnydd o propaganda gan Llywodraeth Prydain yn arwydd y cael yn ystod yr ail rhyfel byd? So soniwch yn fras beth oedd y propaganda, yna ewch ymlaen i ddisgrifio gwahanol fath o propaganda, radio, cinema, posteri propaganda, areithiau Churchill ac yn y blaen. A beth oedd arwydd y cad rein, beth oedd canlyniad rein? Oedd e'n codi moral, ysgogi pobl i gefnogi, pethau fel dig for victory, oedd e'n annog pobl cyffredin i teimlo bod nhw'n cefnogi, Spitfire Fund ac yn y blaen. Yr holl bethau yma, soniwch pam i fod yn arwydd y cael yn ystod yr ail rhyfel byd. Ac yna, wrth gwrs, ewch ati ateb y cwestiwn. Ôl adolygu yn holl bwysig, newch chi eich rhaid anodd iawn cael mwy na llon llaw o farciau bach os nad ydych chi wedi wir adolygu. Symud ymlaen i cwestiwn rhif 4. Nawr, fi'n eitha hoffi cwestiwn rhif 4. Fi'n gwybod bod lot o bobl ddim, achos mae'n gwestiwn hollol newydd i'r cwrs TGAU. Mae'n edrych yn debyg i hwn, dyma ni nôl at hwn yn y man. So, mae'r cwestiwn yn sôn am rhywbeth. So, fan hyn datblygiadau ar ôl y rhyfel, sef adferiad. Mae'n rhoi 4 opsiwn i chi, wrth gwrs i chi ond yn dewis 3 ohonyn nhw. Chi'n sgwennu'r 3 i lawr. A'r ffordd fi'n licio meddwl amdano fe ydy, fi'n dewis y 3, byddwn ni'n tynnu llun o triongl bach yng nghornel yr papur, byddwn ni'n rhoi un opsiwn fan hyn, un opsiwn fan hyn, un opsiwn fan hyn. A'r syniad ydy bod ti'n cael beth yw'r cysylltiad rhwng 1A a 1B. Beth yw'r cysylltiad rhwng 1B a 1C, a beth yw'r cysylltiad rhwng 1C a 1A. Wel, mae'r ateb, mae'r thema mawr yn y cwestiwn, so na esbonio chi yn y man. Os na bod chi'n licio y syniad y triongl, mae hwnna'n holl o ffain, chi'n sgwennu fel lawr fel hyn. Beth ydy'r link? So enghraifft fan hyn sydd gyda ni ydy posteri propaganda, Winston Churchill, radio'r cinema a dig for victory. So fi wedi dewis posteri propaganda, Winston Churchill a dig for victory. Beth ydy'r cyswllt rhwng posteri propaganda a Winston Churchill? Beth yw'r cyswllt rhwng Winston Churchill a dig for victory? Y cyswllt rhwng dig for victory a posteri propaganda. So mae rhaid mynd nôl yn does. Nawr, mae'r ateb yn y cwestiwn, cynnal yr ysbryd, codi moral ydy yr brif peth sy'n cysylltu nhw gyd. A bys ni'n dechrau off gyda brawddeg sy'n esbonio hynny mewn ychydig mwy o fanylder.
Soniwch falle bod y rhyfel wedi paro lot yn hirach na'r disgwyl, neu bod bwyd yn bryn achos oedd y llongau tanfor Almaeneg yn ymosod ar y llongau bwyd oedd yn dod draw. Soniwch jyst rhywbeth yn gyffredinol y dinasoedd yn cael ei bomio, yn eitha bras. Wedyn, chi'n cysylltu posteri propaganda Winston Churchill. So bys ni'n dweud, yr asgwrn ydy, yr peth ydy, posteri propaganda Winston Churchill, so'n perswadu gefnogi yr ymgyrch rhyfel, neu cadw moral yn uchel, ar eithaf Winston Churchill yn gwneud yr un peth. Ond wedyn mae rhaid rhoi cig, sef y cyd-destun o gwmpas hynny. Mae rhaid esbonio fe mewn manylder. Dyw brawddeg yn cysylltu posteri propaganda Winston Churchill ddim yn ddigon. Mae eisiau rhyw baragraff fer yn esbonio beth oedd yr eithaf fe, os chi'n cofio nhw ar eithaf penodol, unrhyw posteri propaganda sy'n canu cloch. Bys ni'n aros i ffwrdd o'r posteri propaganda sy'n sôn falle am dig for victory a bwyd tan y link ola. Llwch chi sôn am dig for victory, wedyn llwch chi symud ymlaen at y posteri gyda'r moronen a'r taten ac yn y blaen yn y link ola. A mae rhaid i ni siŵr bod yr cysylltiad yn eitha cyson rhwng iddyn nhw. So, os ni'n dweud bod hwn yn ymddangos mewn rhyw 4 paragraff eitha byr. Y thema, link 1A i 1B, link 1B i 1C, a link 1C i 1A. So, 4 paragraff byr. Ond mae angen cofio, mae hwn yn gwestiwn 12 marc, maen nhw'n disgwyl eitha lot o cyd-destun, eitha lot o manylion o gwmpas trein. So, mae yna enghraifft arall fan hyn. Mae'r cwestiwn yn sôn am ddatblygiadau ar ôl y rhyfel yn Prydain, adferiad. Cysylltwch 3, rhaid na i ddewis fi'n rili hyderus gyda droddi'r beverage, rili hyderus gyda buddugoliaeth y blaid lafur yn yr etholiad, a rili hyderus gyda'r gig hefyd. Ddim yn teimlo mor hyderus gyda gwladoli'r diwydiadau llwyddol, na rhoi hwnna i un ochr. Felly, chi'n mynd ati'r amlinellau, chi'n sôn am adferiad, gallech chi sôn am y broblemau yn gwynebu Prydain ar ôl y rhyfel, gallech chi sôn am y 5 cawr, falle ddim yn ormodol os ych chi'n sôn am y droddi'r beverage, ond gallech chi sôn am yr heriau oedd yn gwynebu Prydain. Wedyn awch ati i gysylltu y droddi'r beverage a buddugoliaeth y blaid lafur. Wel, wrth gwrs, oedd y blaid lafur wedi gweud yn ei manifesto nhw, bys nhw'n mynd ati i ymateb i'r 5 cawr gath i adnabod yn y droddi'r beverage. Allwch chi ddweud bod, allwch chi sôn am y 5 cawr ac esbonio hynny'n cyd-destun cymdeithasol. Wedyn chi'n symud ymlaen i buddugoliaeth y blaid lafur ar gig, wel yn amlwg oedd hwnna'n un o'i bolisïau nhw mwyn lincio nôl at un o cewri beverage. Felly chi sôn am Aneurin Bevan fyna. Wedyn symud ymlaen gig a adroddiad, llwch chi sôn am afiechyd fel un o'r cewri, llwch chi sôn am y broblemau cymdeithasol yn sgil diwedd y rhyfel ac yn y blaen, pam oedd y gig mor bwysig ynglyn â hynny. A os ych chi eisiau, mae disgyblion fi'n rili hoffi roi rhyw fath o brawddeg clwb, fe gallwch chi roi rhyw fath o brawddeg i gloi hynny o ran y cyd-destun cyfan, os ych chi'n dymuno. Nawr, y cwestiwn yma, eto fel fi'n sôn, mae adolygu mor bwysig fan hyn. Chi'n lwcus maen nhw'n rhoi rhyw fath o opsiwn i chi os chi ddim yn teimlo'n hyderus yn un ohonyn nhw, ond wir mae angen adolygu, mae angen fod yn hyderus iawn beth oedd y droddi'r beverage, hyderus iawn beth yw'r 5 cawr. Mynd ati falle i adolygu'r polisïau gath i basio gan y blaid lafur yn sgil polisïau tai, yn sgil y droddi'r beverage ac yn y blaen. Pwy oedd wedi arwain y gig, Aneurin Bevan ac yn y blaen, i ba cawr oedd hwnna'n ymateb i. Maen nhw yn disgwyl manylder fan hyn, achos maen nhw yn gwobrwyo, mae Cabac yn gwobrwyo 12 marc, a mae hynny yn holl bwysig. Ac wedyn symud ymlaen i cwestiwn 5. Nawr, dyma ydy y cwestiwn mwyaf pwysig ar y papur, achos dyma lle mae y marciau mawr. Yn ogystal â hynny, maen nhw yn gwobrwyo marciau sillafu a gramadeg, ac felly yn amlwg, os ydych chi ddim yn cyrraedd y cwestiwn yma, chi ddim yn cael mynediad at y 4 marc yna yn syth bin, felly mae mor bwysig. Mae Cabac yn cynnig dehongliad i chi. I ba raddau rydych chi'n cytuno gyda'r dehongliad hwn am rhywbeth. Nawr, fi'n mynd i esbonio ffordd oedd y hawdd i chi o ateb y cwestiwn yma. Fi'n mynd i ddangos grid i chi. Nawr, ni yn defnyddio 2 fath o grid gwahanol. Un gyda lot fwy o fanylder a un ychydig yn fwy syml.
Na i arddangos yr un syml yn y sesiwn hon, ond gyda yr adnoddau sy'n cyd-fynd gyda hwn, na i rhannu yr grid mwy manwl sydd gen i ar eich cyfer chi ar gyfer y disgyblion falle sy'n yn anelu at y graddau uwch. Pan mae'n dod at adolygu, dyw e ddim yn bosib i chi i fynd ati i sgwennu falle 10-15 traethawd. Felly mae'r gridiau yma'n ffordd rili da o adolygu. Gofynnwch eich athrawon, mae yna enghreifftiau na i rhannu gyda chi fan hyn, ond mae yna enghreifftiau yn y llyfrau cybac ac yn y blaen, mae'ch athrawon chi gyda llwythio enghreifftiau. Gofynnwch am enghreifftiau, a wedyn ewch ati i ateb hon yn annibynnol, a wedyn defnyddiwch y llyfrau bite-size, mae'n gymaint o gyfoeth o wybodaeth allan yna i chi ar y we, heb sôn am prynu'r llyfrau, a wedyn ewch ati i ychwanegu pethau sydd yn berthnasol, mae'n ffordd rili da o adolygu. So, enghraifft i chi fan hyn nawr. Mae hwn, fel i ni dweud, reit i'r dechrau, mae'n dweud i ni pa ran i hwn, so bywyd ar ôl y rhyfel adferiad. Darllenwch y dehongliad isod ac yna atebwch y cwestiwn sy'n dilyn. Erbyn diwedd yr ail ryfel byd, roedd pobl Prydain yn galw am newid. Llafur byddai'n arwain y newid hwnnw. Roedd yn manifesto gadewch i ni wynebu'r dyfodol yn amlinellu gweledigaeth, vision, hyderus gydag addewid i ddinistrio'r 5 cawr drygionus fel angen, clefyd a diweithdra. Roedd y neges hon yn unwaith dal dychymyg o wlad a dyma wnaeth arwain at Clement Attlee i mewn i'r rhif 10. So rhan o erthygl, etholiad cyffredinol, so rhywbeth sydd wedi cael i greu a'i gynhyrchu gan y Blaid Lafur, a gath ei gyhoeddi wedyn ar wefan swyddogol y Blaid Lafur yn 2015. I ba raddau rydych chi'n cytuno gyda'r dehongliad yma? A'i a'r ffaith bod nhw wedi gwynebu'r 5 cawr drygionus oedd y rheswm nath y Blaid Lafur ennill, a dyna ydy'r cwestiwn. Okay, so chi angen adnabod beth mae ffynhonnell yn dweud, a dyna di'r rheswm nath y Blaid Lafur ennill yr etholiad. So dyma'r gred fi'n defnyddio. So chi'n arall eirio, okay? So be mae'r ffynhonnell yn dweud ni? Peidiwch copio'r ffynhonnell. Dwi chi ddim yn ennill unrhyw farciau. Okay? A peidiwch gwastraffu amser yn dyfynnu chwaith. Arall eirio'r cynnwys yn really syml. Dyle bod hwnna'n sgil eitha... sgil chi'n eitha... chi'n teimlo'n eitha hapus i wneud, beth ni'n dweud, sgil sy'n eitha adnabyddus i chi. Yna cyd-destun, beth sy'n newid digwydd? Mae rhyfel newydd ddod i ben. Okay? Mae yna broblemau economaidd yn sgil diwedd unrhyw rhyfel yn amlwg yn does. Mae yna etholiad am y tro cyntaf sbel. Beth yw'r cyd-destun? Wedyn pwy o'r awydur, a pan byddai hwn yn effeithio? Wel, yn amlwg mae'r Blaid Lafur yn mynd i clodfori eu penderfyniadau ei hun. Cynulleidfa dargen, y reswm fi wedi rhoi 2 seren fan hyn ydy, mae fy nisgo yn ddelfrydol sy'n ni'n licio chi sôn am y cynulleidfa darged. Mae disgyblion fi'n amal yn dweud, mae fi'n rhedeg mas o amser. Okay? Mae amser yn bryn ofnadw. Os chi'n gorfod colli, dyma'r un i golli. A dyma'r un pwysig, dehongliadau arall. Mae'r ffynhonnell yma'n dweud, y 5 cawr oedd y reswm nath y Blaid Lafur ennill. Ond wrth gwrs mae yna lwythi o resymau eraill. Oedd pobl ddim yn teimlo bod Churchill yn arweinydd cryf tu allan i'r rhyfel, ond yn teimlo bod yn arweinydd cryf iawn yn ystod y rhyfel, ond falle ddim yn arweinydd mor gryf tu allan i'r rhyfel. Mi oedden nhw'n hoffi bod y Blaid Lafur i weld yn cynrychioli ystod eang o bobl ym Mhrydain, nid falle dim ond yr elit fel byddai'r ceidwadwyr yn draddodiadol yn cefnogi. Mi oedd pobl yn hoffi yn y manifesto bod nhw yn sôn am cyflwyno'r newidiadau ma'n syth. Mae hwnna hefyd yn ddehongliad arall. A wedi chi'n mynegu ban, chi'n gweud, fi'n gwybod bod lot o dehongliadau arall, ond yn y bôn, y ffaith bod nhw wedi adnabod y 5 cawr, wel, yn sgil y droddiad beverage, a wedi mynd ati i geisio ymateb iddyn nhw a gwella nhw a cyflwyno polisïau cyflym, o ran cyflwyno'r polisïau gyflym, dyna oedd y rheswm oedd y Blaid Lafur wedi ennill. Nellwch chi ddweud, na, fi ddim yn cytuno gyda'r dehongliad, yr ffaith bod Churchill ddim yn arweinydd da tu allan i'r rhyfel, a bod pobl yn teimlo yn gryf iawn bod nhw wedi cefnogi fe'n ystod yr rhyfel, ond y gwir amdani yw, nhw ddim yn teimlo bod yn cynrychioli pawb ac yn y blaen. So chi dweud, na, dwi ddim. Chi'n dewis un yn amlwg, chi ddim yn gorfod dweud y ddau, ond chi'n gorfod yn rili glir, peidiwch eistedd ar y ffens. Ydych chi'n cytuno gyda dehongliad pam, ydych chi ddim yn cytuno gyda dehongliad pam, a mae'n bwysig iawn i mynegu bar. Unwaith eto,
mae cyrraedd y rhan mynegu barn yna mor bwysig. Colli count o weithiau fi wedi gweld traethawd hyfryd sy'n archeirio'r cynnwys, sy'n sôn am y cyd-destun, trafod yr awdur, trafod y gynulleidfa darged, weithio trafod dehongliadau arall, ond ddim yn ateb y cwestiwn. Mae mor anodd i ni, fel arholwyr wedyn i wobrwyo'r marciau yna, os na bod chi'n ateb y cwestiwn, ni'n gaeth i strwythyr eitha cyfyn, os na bod chi'n mynegu'r barn, chi'n colli dipyn o farciau. So yn yr un modd, mae yna enghraifft arall fan hwn. Falle bod hwn ychydig yn haws os na bod chi yn dilyn yr uned dirwasgiad rhyfel ac adferiad, achos mae falle bach yn fwy adnabyddus i chi. Yn aml mae'r 30au yn cael ei gofio fel cyfnod y dirwasgiad. So, triwch adnabod yn rili gloi, ydy hwn yn dweud rhywbeth positif neu ydy hwn yn dweud rhywbeth negatif? Os dyna di. Mae'r ffynhonnell yma, dwi ddim cweit, mae'r ffynhonnell yma ni'n eitha tricky, achos dwi ddim yn dweud yn byd gwael am llafur, mae'n jyst yn ffocysu ar un peth. Ond fan hyn, mae'n gyda safbwynt eitha cryf, ydy'r awdur yn meddwl bod y 30au yn gyfnod anodd, cyfnod gwael i bobl ym Mhrydain, neu degawd diafol, neu ydy yn ddegawd llywyrchus. A mae'r barn yma, mae safbwynt yr awdur yn rili glir ar dechrau. A nodwch hwnna, nodwch ar eich papur arholiad tra bod chi'n sgwennu, mae'n helpu chi. Yn aml mae'r 30au yn cael ei gofio fel cyfnod o ddirwasgiad, ond roedd hefyd yn gyfnod pam gafodd pobl ym Mhrydain y cyfle i ehangu eu profiadau a gwellau bywydau. So'n amlwg mae'n dweud pethau positif am y 30au. Roedd y BBC wedi rhoi radio ac yna'r teledu bobl ac erbyn 1939 roedd 80,000 o setiau teledu yn Llundain yn unig. Bu cynnydd sylweddol yn y nifer o bobl yn mynd i ffwrdd am wyliau, gwelwyd cynnydd mawr mewn gwestai a tai llety, siopau pysgod ysgodion, stondina hefyn ia, ffyrnau yw losin, sweets, a neuaddau dawns. Roedd y gwersyllioedd gwyliau yn ffynnu, iawn yn llywyrchus, a'r enwocaf y rhain oedd Butlins yn Skegness. Mae'r awdur yma'n dweud, doedd bywyd ddim yn anodd iawn yn y 30au ar y cyfan, oedd lot o bethau positif wedi digwydd. A chi angen meddwl, ydych chi'n cytuno gyda hwnna ni beidio. Yn ôl i'r grid nawr, so chi'n aralleirio, chi'n dweud bod pobl yn mynd i'r wyliau, chi'n dweud bod llawer o bethau llywyrchus wedi digwydd, bod stondinau hefyn ia, pysgod ysglodion ac yn y blaen, lot o bethau positif, setiau radio, pobl yn teithio, chi'n aralleirio. Chi ddim yn dyfynnu, os chi'n dyfynnu gair yn unig, mae amser gyda chi ddyfynnu mewn manylder, chi'n aralleirio, chi'n crynhoi cynwysiau yn cyd-destun eich hunain. Yna chi'n symud ymlaen, cyd-destun, beth sy'n newydd ddigwydd? Os chi'n stryglo gyda cyd-destun, jyst meddylwch beth sy'n newydd digwydd. Wel, 1929, wrth gwrs, Cwm Wall Street, cyfnod anodd iawn, rhwng y ryfeloedd, cyfnod anodd iawn rhwng y ryfeloedd ac yn y blaen. Felly, dylech cyfle chi i arddangos i'r arholwr, show one off mewn gwirionedd, i'r arholwr fi wedi adolygu, fi'n gwybod yn iawn beth oedd yn digwydd yn y cyfnod, o amgylch y cyfnod yma. Yna chi'n sôn am yr awdur, wel mae'r awdur yma yn hanesydd, mae'n sgwennu gwerslyfrau TGAU, ond teitl ydi People in Change, a cafodd ei gyhoeddi'n 1994, so digon o dybiaeth gyda fe, mae'n lle edrych nôl ar y cyfnod cyfan yn hytrach na falle edrych ar un cyfnod penodol. Mae hefyd yn siarad yn Brydain yn y gyfanrwydd yn hytrach na De Cymru neu Gogledd Lloegr, sef yr ardaloedd gath i effeithio weithiau. Cynulleidfa darged, chi sôn am cynulleidfa darged, wedi symleiddio chydig ar gyfer TGAU, bys ni'n dweud o gymharu falle a llyfr hanes traddodiadol o bosib, a wedyn dyma dan pwysig pa ddehongliadau eraill. Wel, chi'n gwybod, oedd gorymdeithiau newid, oedd y prawf modd, oedd y dôl wedi cael ei lleihau, oedd diwydiant trwm yn dirywio yn sylweddol. Mae'r holl bethau yma'n bwysig, mae'n rili bwysig i chi i drafod, y dangos i'r arholwr. Fi'n rili gwybod bod yna ddau safbwynt i'r 30au. Fi'n gwybod, fi'n dilyn iawn bod yna bethau positif wedi digwydd, ond oedd hefyd lot o bethau anodd iawn wedi digwydd, oedd lot o bobl yn ymfudo allan o Gymru achos bywyd mor anodd. Ac yna chi'n mynegu barn. Ydych chi'n teimlo, wel ie, mae Josh Brewman, mae wedi mynd ati edrych y Prydain yn ei gyfanrwydd, achos dyna mae'r cwestiwn yn gofyn yn dyfa yn Prydain, nid yn ne Cymru. Mae wedi edrych ar y profiadau yn ei gyfanrwydd, mae wedi cael ôl-dybiaeth, felly wedi gallu edrych nôl i edrych ar y pethau positif nath ddigwydd. Mae wedi sôn am y pethau positif, mae wedi nabod bod na bethau gwael wedi digwydd, ond nid ydych chi'n dweud, na, fi ddim yn cytuno.
gyda dehongliad yma, peth ofnadw wedi digwydd, oedd pobl wedi colli swyddi, oedd pobl methu ffordd y bwyta, oedd pobl yn byw mewn ardaloedd falle Jarw yn enghraifft, lle oedd y prif diwydiant y tre wedi diflannu yn llwyr. A chi'n mynegu barn, a eto mae cyrraedd y mynegu barn yna mor bwysig mwyn sicrhau eich bod chi yn mynd ati i rili cael gafel ar yr cwestiwn a gallu ateb y cwestiwn. Felly dyna i chi'n fras beth ydy 1 a fi'n mynd i fynd nôl dros 1, 2, 3, 4, 5, ond fi'n mynd i fynd am nôl. Dyma fel i fi eisiau chi i weld yn yr arholiad. Okay? A mae cael mynd i'r arfer o wneud rhywbeth am nôl yn ein eitha anodd, a weithio mewn panic arholiad, mae pobl yn angytuno a panic llwyr. Okay? Ond fel i fi'n sôn, os na bod chi'n cyrraedd cwestiwn 5, chi yn mynd i chael un anodd iawn. Felly, chi'n agor y papur arholiad, chi'n troi'n syth at cwestiwn 5. Beth ni wastad yn annog fy nisgyblion ni, mae 19 munud gyda chi fan hyn i ateb y cwestiwn yma, just dan 20 munud, i sgwennu cwpl o nodiadau. A os ych chi'n licio sgwennu grid fel hyn, mae hwnna yn hollol ffain. Okay, os ych chi jyst yn cofio yr strwythur ateb, eto cofiwch y nodi pethau. Mae nodi, mae'n deimlad eitha naturiol pan mae amser mor bryn yn yr papur arholiad. Mae'n teimlad annaturiol i camu nôl a sgwennu nodiadau. Mae wir yn helpu chi, mae'n rhoi mwy strwythur i'ch ateb chi. A fys ni yn annog chi'n gryf iawn i adolygu y techneg ateb, sef hwn. Cofio ym mha trefn i chi wneud popeth, achos os na bod chi'n wneud hynny, bron iawn mae hwn yr un mor bwysig adolygu'r cynnwys, achos os chi'n mynd ar tangent neu ddim yn cadw ffocws y cwestiwn, chi ddim yn mynd i ennill y marciau yna. Okay? Play the game, byd wrth fy nisgyblion ni'n aml. Okay? Os mae yr arholwr eisiau gweld hwn a hwn, rowch hwnna iddyn nhw. So, cwestiwn 5. Okay? A triwch gofio fe. Heb edrych ar y grid, triwch cofio, arall eirio. Okay? Cyd-destun. Awdur, cynulleidfa darged, dehongliad arall, mynegu barn. Driliwch hwnna i'ch hunain. Okay? Mae'n bwysig iawn, a mae'n bwysig wneud ymdrech, so pethau fel ail ryfel byd a ddim treiglo nhw'n gywir neu prif lythrennau. Pethau man bethau o ran trial ennill, mae'r marciau sbag yna yn gallu gwneud y gwahaniaeth rhwng graddau o bryd o gilydd. Felly mae'n mor bwysig i wneud ymdrech i sicrhau bod chi yn sgwennu yn gywir. Wedi chi mynd at cwestiwn 4, cwestiwn triongl fel i fi'n licio cofio fe. Mae croeso mawr i chi i ddefnyddio'r techneg ar top fan hyn, lle chi jyst yn sgwennu nhw lawr a chi jyst yn trio meddwl am y cysylltiad. Mae yna le fan hyn i chi sgwennu nodiadau. Okay? Bys ni'n bendant yn trio cynllunio hwn mas o flaen llaw. Mae fy nisgyblion ni jyst yn gwneud triongl bach, yn rhoi Pepper ar gyfer posteri propaganda, UK ar gyfer Winston Churchill, DV ar gyfer Dig for Victory, a maen nhw'n trio meddwl am y cysylltiadau cyn mynd. Eto rhoi lot fwy o ffocws i chi ar y cwestiwn. Beth ydy'r cysylltiad? Beth sy'n gyffredin i'r cysylltiad rhwngddyn nhw? Ond hefyd mae angen y cyd-destun yna i gyfoethogi'ch ateb chi mwyn anelu at y 12 marc yna. Mae hynny yn wir yn bwysig a hefyd adnabod yr thema. Mae yn y cwestiwn cynnal yr ysbryd, ond mae eisiau chi ymelaethu ar hwnna. Dwi'n dweud mae'r cwestiynau, cysylltiadau rhwng y cwestiynau wedi cynnal yr ysbryd ddim yn ddigon, achos mae hwnna jyst yn copio'r cwestiwn. Mae angen i chi fynd ati i esbonio pam bod angen cynnal yr ysbryd. Beth oedd y sefyllfa yn y cyfnod bach o gyd-destun fyna, jyst i ymelaethu ar cynnal yr ysbryd. Wedyn, ni'n mynd nôl at cwestiwn 3. Dyma ydy y cwestiwn mwyaf pwysig o ran adolygu. Chi braidd yn mynd i allu ateb hwn heb adolygu. A unwaith eto, heb edrych ar y techneg ateb, ewch ati trio cofio, fi'n gwybod fi'n goffer amlinellu defnydd propaganda gan y llywodraeth. Wedyn fi'n goffer symud ymlaen i gyflwyno'r ffeithiau yna, ond ateb y cwestiwn a esbonio pam oedd e yn arwydd y cawn, pam oedd e'n bwysig, pa effaith gath e ar Brydain. A wedyn mynd ati ateb y cwestiwn. Okay, pam oedd yn arwydd y cawl, un brawddeg i orffen y cwestiwn. Eto, 12 marc, maen nhw yn gofyn lot ohonoch chi. Okay? A mae hynny'n hollol ffain, ond mae angen yr adolygu yna i gefnogi. Pethau fel mapio meddwl bydd yn helpu chi adolygu ar gyfer y cwestiwn yma. Bydd e byth yn rhywbeth bach, achos maen nhw mae cybath ddim yn gas, dyn nhw ddim yn mynd i rhoi rhywbeth really specific lle falle bod chi ddim wedi adolygu fe mewn manylder mawr. Mae wastad yn mynd i fod yn rhywbeth mawr fel propaganda ar gyfer
gyfwng, Czechoslovacia, dogni, gorymdeithiau newyn, rhywbeth eitha mawr, eitha amlwg bys chi wedi dysgu yn yr arholiad. Dyn nhw ddim yn rhy gas bod nhw'n rhoi cwestiwn sydd ddim modd ateb yn y papur arholiad. Enghraifft arall fan hyn, pam oedd ymysodiad yr Almaen a'r Czechoslovacia mis Mawrth 1939 yn arwydd y cawl i Brydain, unwaith eto yr amlinelliad bras i ddechrau, yr ffeithiau, a wir er mwyn cael y marciau uchaf yw esbonio pam ei fod yn arwydd y cawl. Dyna mae'r cwestiwn yn gofyn. Wrth gwrs, cyflwynwch yr holl wybodaeth yma i chi'n gwybod. Cyflwynwch pa ardaloedd gath i goresgyn gyntaf, beth oedd yr cytundeb, pwy oedd y rwng Hitler ac yn y blaen, pwy oedd y brif cymeriadau fel petai yn yr achos yma. Ond mae rhaid i chi sôn pam ei fod yn arwydd y cael, beth nath hwn arwain tuag at. A dyna sy'n bwysig a chi'n ateb y cwestiwn eto. Gymaint o bobl ddim yn ateb y cwestiwn. Maen nhw'n gweld Czechoslovacia ar gyfwng Czechoslovacia, maen nhw'n gweld posteri propaganda a maen nhw'n jyst yn sgwennu llwyth am hynny sy'n iawn, ond chi ddim yn mynd i ennill y marciau, chi ddim yn ateb y cwestiwn os na bod chi'n esbonio pam ei fod yn arwydd y cawl. Fi eisiau chi ymarfer, reit, cwestiwn 5, mae angen i fi amlinellu'r cynnwys, mae angen i fi sôn am y cyd-destun, mae angen i fi sôn am yr awdur, mae angen i fi sôn am yr cynulleidfa darged, dehongliad arall. Wedyn ymlaen i mynegu triongl. Mae rhaid fi sôn am y thema sy'n yn gysylltu'r tri. Mae rhaid fi gysylltu wedyn y tri, a wedyn os chi'n dymuno y frawddeg i gloi. Cwestiwn 3, mae eisiau chi drilio hwnna, a bron iawn ar lafar. Mae eisiau fi amlinellu, mae eisiau fi esbonio arwydd y cad. Dyna'r chunk mawr, cofiwch chi'r 2 ydy'r chunk mawr o wybodaeth sydd angen yn chi'n ateb, a eisiau fi ateb y cwestiwn. Dyle bod chi'n drilio hwn dro o'r tro. I'r raddfa bod chi'n gallu sefyll o blaen y drych a mynd trwy'r papur arholiad yn ei gyfanrwydd yn esbonio yn gwmws beth mae pob cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Cwestiwn rhif 2 wedyn, cofiwch cwestiwn eitha cymleth, mae gofyn i chi wneud lot, mae'n gwestiwn eitha dwys, ond dim ond 6 marc sydd. So unwaith eto, mae y papur arholiad i hun, mae'n lot yn haws pan mae gyda chi'r papur arholiad, achos mae hyn a hyn o linellau yn amlwg i bob papur arholiad. Falle pan mae chi'n yr ysgol, chi jyst i gael cwestiwn a chi wedi cael eich llyfrau neu papur llinellau. Mae'r llinellau yn arwain chi raddau o ran faint yn union i chi fod i sgwennu. Reit, sut ydw i'n mynd i ateb cwestiwn 2? Dyna'r cwestiwn chi angen gofyn i chi wneud. Cyd-destun i amlinelliad. Pwy, pam, amgylchiadau, cyd-destun. Mynegu bar. So yn yr achos yma, sôn am evacuees. Chi'n amlinellu beth mae'r ffynhonnell yn dweud, rhaid chydig o gyd-destun. Chi'n dweud pwy sydd wedi dweud e, pam. Pam bod y tuedd yma. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ba raddau mae'r ffynhonnell yma yn rhoi esboniad cywir, a dyna'r ateb wedyn yn y brawddegau ola neu'r frawddeg ola. Ydy yn gywir, iawn, ydy yn ddilys, ydy yn esboniad cywir neu dilys o brofiad evacuees. Chi'n mynegu barn academaidd wedyn yn dydych chi, a mae hynny yn eto cyrraedd y mynegu barn y diwedd mor bwysig. Os i chi, a chi sy'n gwybod i ba grad targed sydd gyda chi, dyle bod eich athrawon wedi dweithio chi erbyn hyn pa grad targed. Os chi'n ansicr, ewch chi ofyn iddyn nhw. Os i chi yn uchelin anodd gyda amser neu'n anelu falle at yr ateb C, mae'n ddigon i chi ddweud yn y cwestiwn yma cyd-destun, so chi'n esbonio yr blitz neu y moral, a chi'n esbonio dogni. Wedyn chi'n ymlaen i ddweud pwy sydd wedi sgwennu, beth yw cysylltiad nhw gyda'r pwnc, a pam gafodd ei ysgrifennu, a wedyn mynegu'r bar. Mae hwnna'n ddigon i chi gael ddigon o marciau. Mae'n well na peidio cyrraedd diwedd y cwestiwn. Mae hwnna yn strwytho'r ateb bach yn fwy sylfaenol, ond yn rhoi mynediad i chi at peth marciau, mae hynny'n well na cael dim marciau yn dydy. A wedyn y cwestiwn cwestiwn haws a'r cwestiwn mwyaf straightforward fel petai ydy'r cwestiwn ola. A peidiwch â phoeni yn ormodol os oes on gyda chi chydig o funudau ar ddiwedd yr arholiad i ateb hwn. Mae'n mor hawdd, mae'n mor strwythredig, byswn ni yn meddwl bod eich athrawon chi'n drilio hwn yn aml iawn gyda chi'n y dosbarth. Falle yn dechrau pob un wers gyda y fath un o gwestiwn, nhw'n gwestiwn rili hawdd. Chi'n mynd ati gwelir y ffynhonnell A, so byddech chi'n dweud fan hyn, dywedir yn ffynhonnell A, dweud
ffynhonnell ysgrifenedig. Dywedir yn ffynhonnell A, so roedd menywod y byddin y tir yn gweud gwaith amrywiol iawn, so chi'n esbonio pa gwaith mae'n dweud yn ffynhonnell A. Hefyd dywedir, cysylltwch ar cwestiwn. So mae'n gofyn am rôl menywod, mae rhaid i chi roi'r term rôl menywod yn eich ateb. Mae yn ateb y cwestiwn yn haws, ond mae hefyd yn cadw chi ar ffocws, ar dasg. Okay, mae hynny yn ffordd da iawn o cadw ffocws a sicrhau bod chi yn ennill y marciau llawn. Yn yr un modd gyda'r ail ffynhonnell, gwelir yn ffynhonnell B. I can see, gwelir. Eto, peidiwch arlleirio beth sy'n ar y diwedd, beth ych chi'n gweld am rôl menywod. Okay, yn ystod y byd, rôl menywod, yn nhw'n wneud swyddi dynion. Okay, mae'n bwysig bod chi'n cadw ffocws ar hynny. Peidiwch dweud bod model llawr, so hwnna ddim yn dweud unrhyw beth i ni am rôl menywod. Ar enghraifft, nath ni drafod reit ar y dechrau. Okay, so eto, gwelir yn ffynhonnell A, chi'n dweud, neu dwedir, sori, yn ffynhonnell A, chi'n dweud bod y llongau, yr shipiad, y iard llongau wedi cau, bod hyn o ddynion, peidiwch dyfynnu, does dim amser, peidiwch copio, chi ddim yn ennill unrhyw marciau. Eto, sy'n ni'n disgwyl gweld crwsau neu gorymdau jarol yn eich ateb chi. Okay, eto cadw ffocws ar cwestiwn ac yna dadansoddi llun wedyn ar y diwedd. So gobeithio, okay, bod hwnna'n rhoi rhyw fath o amlinelliad i chi, bras iawn o'r techneg, a byswn ni yn annog chi i ddysgu yn union beth sy'n disgwyl i chi wneud ym mhob cwestiwn, achos pan ych chi'n mynd mewn i'r holiad, mae yna gymaint o bethau, mae yna panig, falle bod chi'n trio dadansoddi ffynhonnell, trio cofio pethau. Os ych chi'n sicr beth yw strwythur yr holiad, os ych chi'n sicr beth mae gofyn i chi wneud ym mhob cwestiwn, mae y broses yn mynd i fod yn haws i chi. Fydd fwy o ffocws gyda chi, fydd fwy o arweinyddiaeth gyda chi o ran i chi'n arwain eich ateb eich hunain, a fydd hefyd fwy falle cwpl o funudau fan hyn a fan draw, yn enwedig gyda cwestiwn 3, 4 a 5, lle chi'n gallu cynllunio flaen llaw. Achos bod yn gwestiynau sy'n gofyn gymaint i chi o ran y marciau, mae disgwyl i chi i gynllunio, a fi wastad yn meddwl, wir nawr, a fi'n gwybod bod yn teimlo'n naturiol i chi dynnu amser allan o'ch amser sgwennu, ond mae cynllunio yn fras wastad yn golygu eich bod chi yn ateb yn well, mae safon eich ateb chi yn well o ddifri. So mae 'na